Chicos y chicas, estamos en un nuevo video y hoy vamos a ver cuál es el mejor chuche hasta el peor chuche hasta el mejor chuche. Así que vamos a empezar por esto. Esto es un pito con lo que puedes hacer mucha bulla, así que vamos a probarlo. A ver, a la de 1, 2 y 3. Bueno, ok. Suena mucho. Ahora, este es como un pandito, ok. Ay, tremenda la guiada. Bueno, vamos a abrirlo. Chicos, hay una noticia mala. No puedo abrirlo, pero bueno, vamos a cortar el video hasta que pueda abrirlo. Bueno, nos vamos cuando ya lo abra. Así que, adiós. Bueno, listo, ya tengo el chuche, así que vamos a abrirlo otra vez. De nuevo, adiós. Ahora sí que lo tengo abierto, así que vamos a ver cómo es. Ay, pues, seguro que están viendo todo de color negro, es que es muy pegajoso. Mira, es como un chuche de color blanco, es como un malvavisco. Vamos a ver a qué sabe. A la de 1, 2 y 3. Ok, sabe muy bien a malvavisco. Ok, me gustó. A ver, vamos a ver estas mentas. Nos vamos cuando abra las dos. Adiós. Bueno chicos, ya estoy. Abrí todos estos porque no quiero estar cortando el video, poniendo el video y cortándolo. Bueno, ¿por dónde iba? Vamos a probar esto. Esta mentita. Comenzamos. Ok. Aunque sea de uva, está ácido. Está ácida. Bueno, ahora vamos con este. También tengo que cortar el video. Cuando iba a cortar el video no quise abrir esto porque lo que se puede hacer un dergame. Así que, bueno, nos vemos de nuevo. Adiós. Bueno, desde hace mucho tiempo ya está abierta, así que vamos a probarla. 1, 2 y 3. Salud y para adentro. Ok, está bueno. Ahora vamos a probar esto que parece... Aquí dice que de coco. Vamos a probarlo. Vamos a probar solo una. A ver. Sabe muy bueno. Bueno, eso es suficiente para saber que nos estamos acercando a esto. Vamos a probar esto. Esto es buenísimo. Este sabor es increíble. Le doy 9 de 10. No, le doy 9 de 10 porque quiero saber a qué sabe este. Y lo vamos a probar un de 20. Mentira. No, le doy 400 de 10. Chicos, le voy a dar un poquito de esto a mi mamá. Y cuando lo pruebe, te juro que vas a estar todo rico que es. Mi mamá me come un puñito. No. ¿Quién creó esto? ¿Quién creó esto? Esa escuela. Bueno, deberían de ir a esa escuela. Es la mejor del mundo. Bueno chicos, aquí termina todo esto. Yo voy a seguir comiendo esto. Así que bueno, nos vemos chicos. Así que adiós. Bueno, antes de eso, te voy a decir una cosa muy importante.
comenten, denle a la campanita y también suscríbanse y denle like. Ahora sí. Adiós.